Kleng Materialschlacht an der Lagune. Also op der Kaart kennen ech scho net esou gutt aus, mee ech probéiere mäi Bescht, well ech hu lo geduet, déi lescht Ronn ass super gutt gelaf. Hoffe mol, dass dës Ronn och esou gutt leeft. An do geet och scho rëm lass. Dës Kéier ouni Facecam huele mer de fetten Titan. Also ech hu mech lo mol zum Deel haaptsächlech doropper spezialiséiert, wéi soll spezialiséiert soen, mee mäi Mensch ausgerüst doropper fir d'Titans ze Fouss am beschten auszeschalten. An ech hoffen, ech kann lech dat elo hei e bëssen demonstréieren. Sou. Ähm, laufen wir elo vir. Dofir ass schon de Géigner nicht gesinn. Dofir war grad de Géigner. An. Sou. Dafür ass Géigner. Oh, wat mir kréien. Wo ass, wo ass deen dann? Klenge Rabauke do. Hallo? Do ass een. Sou, tschüss. Nee, net krut. Nee, och net krut. Baston. All Respekt. Ah, das ist normal Pilot, oder Freck? Hättest du keinen die ënnerscheeden als op der Kart. Ich muss da so während dem Spiel da nie so flüssig wie ich gelernt habe. Ah, das ist schön. Sie laufen hart, das wissen sie ja schon. Die Frontsoldaten, die sind vielleicht zu gebrauchen. Ich fand das so schwer, die Leute aufzuschießen, wenn die so rundherum fliegen. Da wollen sie, ich mache mich hauptsächlich mal Titans rum. Aber wenn ich schon fand, ich würde wie ein Genick brauchen. Falls ich so nur kommen. Hallo? Hallo? Okay, anscheinend leeft da net vill. Da ass anscheinend och keen. Wou den higelaf ass, keng Ahnung. Ah, do ass eng komesch Reisleine gewiescht. Boah, ech werde sowieso op d'nächst Titan, dee wou kënnt. Ech hu lo mëttlerweil Rucksackladung hunn ech geholl mat Totmannschalter, fir dass falls ech um Titan drop sinn an ech geien nach Minen drop an ech schalte mech aus duerch eng Rauchwolken, explodéieren déi Dénger awer. Dat fannen ech zimmlech praktesch. Pilot, Ihr Titan ist in 15 Sekunden einsatzbereit. An alle, wir haben im Moment die Oberhand, aber es ist sehr eng. Werden Sie Jo, nicht mee ech fanne leichtsinnig. keng Action hei, gell, wat leeft? Do ass bestimmt fix den Titan. So, an. Zack. Zack, zack. Explodéiert d'Lava? Ja, se ass explodéiert. Dat wollt ech just mol testen. Dowéinster sinn ech och gestuerwen, gell. Aus soss kengem anere Grond. An ech, ech, ech schléien och lo guer net, gell. Ech mengen, ass dat nëmmen drënner? Nö. Also wéi ech schon am leschte Video gesot hunn, also ech sinn nach net esou besonnesch gutt hei dran, vue que dass ech säit Éiwegkeeten och kee sou schnellen FPS méi, oh dat ass Kolleg, Gott am Himmel, kee sou schnellen FPS méi gespillt hunn, dowéinst. Ech reeg mech d'ganz Zäit op, gell, déi eng Kéier ballert mech ee mat enger MP of, dann denk ech mer sou, oh MP muss awer déck gutt sinn, dann huelen ech d'MP an da ballert mech rëm een ee mam Gewier of an dann denk ech mer sou, ah putain, mee d'Gewier ass awer net schlecht. Ja, so war dat schon immer, och schon bei den, och schon bei de Call of Duty an sou. Boah, ech hätt ja hier irgendwann de Géigner fonnt, dat ass net ze gleewen. Hallo? Géigner. Da muss et hei. Komm, fir Richtung drop. A ropklammen. Bringen Sie ihn zu Fall. So, während die hier beschäftigt ass. Ey, an zack. Ech hunn hie futti gemaach, mee säin Titan lieft nach. Zack und tschüss. Ech fand dat mécht, ech fand dat mécht vill méi, bal méi Spaass, wéi mat den Titans selwer ronderëm ze lafen. Da komm mer raus. Okay. Ech muss déi Karte mol e bësse besser kenneléieren. Ech hoffen, dass d'Astellungen vun den Opnahmen mëttlerweil anstänneg sinn, well soss kréien ech zwar Krisen. Ah, dat ass scho rëm ee vu mir. Gutt gespillt, jo. Naja, oh, mol Titan. Befehl autorisiert. Bereit machen für Titanfall. Ist mir scheißegal, komm ran, Alter. Wien hunn ech elo geholl eigentlech? Ah, de Fetzer, jo, okay. Ja, komm an. Oh, oh wollt net bei mir bleiwen. Nee, komm mol aner Wee kucken. Schéngt es, wéi wann eis Leit vun hanne géinge kommen. Da ass normal Miliz, okay. Ah, du Wichser, wat hei? Lo kréien ech dech. Kann net sinn, dat ka jo net sinn. Boah, hei leeft wierklech net vill, gell? Oh ja, komplett no. Da hunn déi aner keng Titans oder wat? So, krut ech dat. Ah, dran ass se. Kritischer Schaden. Entdeckung. Komm schon. Ah. 20 Bulle schon. Warnung. Ah, okay. Kernreaktor Ech, wéi überlastet. gesot, ech sinn besser doranner. Ze Fouss auszeschalten. Ah, d'Sascha freckt, okay. Mee de Pilot ass mengen ech ausgesprongen, ne? Dowéinst, ech trauen der Saach net esou richteg. Achtung! Ihr Ersatzstreifen ist in zwei Minuten einsatzbereit. Ah, da kënnt der jo mol bei mir anstatt halt d'Action e bëssen d'Géigend genéissen an esou. Déi lescht Partie wou ech gespillt hunn, déi ass esou vill besser gelaf, fannen ech mol. Sou, Titan, Titan, do ass er. Fuck you. Schön dech awer elo. Lass. Dräi Minen drop, zack, zack, zack und tschüss. So. Dafür ass en anders wat. Nee, au, zo, zo, zo. Au, dat war, war guer net cool. Ah, mein Titan ass awer bereet. So, a lass. Wéi dat ausgesäit, si mer um Gewannen an dëser Partie. Kënnt hei raus. So. Kann nolueden. Ja, an hei gesäit ass noch e Géigner gekommen. Okay. Ich muss nur direkt beim Rauch töten. An ech schrecken och schon. Oh, tschüss. Zack, das ist äh, Wéi ist. Ah, sie ran an d'Haus gefallen. Oh Gott. Wéi muss ich doch grad gucken? Willst du mich verarschen? So, ich meine aber auch. Der verrückt, der glaubt immer so. So. Was willst du? Tschüss. Nee, nee, net mech echt Ah, ich muss da so ein Spiel ass awer d'Spiel ass awer gutt ausgeglach. Wéi vill sinn ech? Drëtten. Ech muss soen, ech sinn vill esou ugedo vun deene Computergéigner. Ech weess net firwat, mee ech muss soen, ech schéissen normalerweis net esou oft of, wéi ech probéieren déi aneren ze kréien. Ech sichen éischter déi ganz Zäit no den anere Piloten. Mee et ass echt schwéier. Zack, an Rodeo. Schéin. Hallo, de Rescht dran geballert. Tschüss. Nee, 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 Schëld. Au, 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 au. Komm, komm op. Nee, du hues mech platt gemacht, ey Wichser. Ah, so die Scheiß. Kirei. Ah, dat do muss ja lo sinn. Boah, wann dat am Hannergrond héiert, dat ass eng bestëmmte Persoun, iwwer déi ech mech lo wierklech net wëll opreegen. Dat muss net sinn. Ech hoffen d'héiert een zumindest mol net. Ah dohin kënns mer net. Klenge Fatzball du. Sou, du gehéiers mir, Bitch. Du gehéiers mir, egal wat s de mëss. An tschüss. Boom. Titan freckt, Tippchen och freckt. An ech sinn och freckt. Okay, elo geet drëms. Den auszeschalten. Wou ass denn hiren Abholpunkt? Dofir sinn nach zwee Titans. Een dovun der Bank. Ech mengen, déi ginn ech mer huelen. Wann et méiglech ass. Sou. Sou, Bübchen, du gehéiers. Nee, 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 au! Oh. Nee, warum? Warum musst du sterben? Ah, naja, guck mal den anere mol no, wat sinn ass dreiwen ass an Titan vun eis. Wéi vill sinn ech? Zweeten ass och net sou schlecht. Fuss 5 Kills. Ah, komm, do ass en. Huel dat Saach. Bam! Ja! Da da da! Da da da! Da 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 läuft einfach an dem weg. Was passt du auf eng Nuss? Da da da! Da mat zerfreckt, gell? Ech mengen, do ass e bëssen méi gescheit fir iech, gell? Do lafen einfach fort, wann se wëssen, dass se keng Chance hunn. Naja, an da soen ech iech Merci fir d'Nokucken. Dat war erëm eng ganz ausgewoge Schlacht. 5 Titans gekillt, 8 Pilote gekillt, dat ass emol net esou schlecht. A Merci fir d'Nokucken, schéi Gréiss.